Hay personas que viven para impresionar, y otras que construyen en silencio. Impresionar se ve bien por fuera, pero te vacía por dentro. Aplausos. Apariencias. Comparación. Endeudarse por estatus. Te obliga a decidir pensando en otros. A gastar energía en aparentar. Y cuando el ruido se apaga, queda poco o nada. Validación externa. Decisiones apresuradas. Felicidad prestada. El verdadero éxito no necesita testigos constantes. Duermes tranquilo. Haces lo que dices. Avanzas aunque nadie mire. Quien quiere construir algo realmente grande, debe entender y saber que no todo logro se anuncia. No toda meta se explica. No todo progreso se exhibe. Impresionar dura un momento. Construir bien dura toda la vida. ¿Y tú, estás impresionando o construyendo? Déjamelo saber en los comentarios y no olvides suscribirte.